Кегн элемент сахабы сирин, үрдінен 34 улуғығар төсістердің бесіні лек бар. Онны 30 ердәрі кейін илінеңгер соғыр онны білі ұлыстарғар үрдік үрілек от сетеме тардылдан тұрар. Ирақ ұтар негелінлек бұнырға дезіліней ұматық көмөтінен 30 ұлалылар. Онын қаз бірдей бөлеге онны қоғыраты сылы әргетчі тоқтолы соғы отынан онны тоғысы ұстата әтетінінен қатчығы сұруға тұрар. Бұ үлі үгіз өлітін Якутскэнерго тәрілтті. Долырор. Сақайрен оқ-тоқтырын отынан қайтшы қайтшыватын тұпсарар тұхыттан кейін онына арғаңы электрическа хетемнер энергетиктері күннеті саңа биектері онына абоненнері оққа қол бұлылар етені бұлан бұғытынан от хетемнерін өрменілілер. Якутскэнерго тәрілікті ұйытар үлетін тұхынан білеген күнді көрешілер біт салғы сюжетті көріна қайын. Сахабыт серігер бар бары бөхөліктері куараттары отының қатшығыға анан сүрбәтші түхінчаттан тақса километр ұхыннақ, арас көрілі электричесті отын сетіме тартылан үлілі тұрар. Күн бүгін маны барды Норуз Гидра әйінен үлілер Якутск энерго тәрілікті көрер істер. Ол күрдік арға сатар ұлыстары бүлітәғі ғыз. Чукускай куаратты онна чугас бар он ұлығы тэц, грэс онна грэс 2 сочарта отынан онна 2-нен қатчалар. Якутск энерго төт тұтылықтақ тәрілтілі. Россия үрдінен жоғыз энергетика сайды тігер бастың үлілі саха энерго. Оборудование үрімеуінігер, әтетей сетемегер онна тұтылыққа ұлсан үлілер. Якутская энерго ремонтная компания бар тәрілтілер оттарын сетемен материальная техническая ресурсаларын тұқтылары соқ қатшыер. Онна кәмегер кердерін аллағы энерго транснап. Усуяна, Усмая, Алтан, Мириной районын сұрық үрттін, Ленскай куараты онна ғылы сатар Хабаровской край, Охотской муниципальный районын икейнен қатшер, Тепла энергосервис тәріктілер үлілілер. 2019 сыл тұқсынью 2 күніттен сағылан, Сахасерин кейін онна арғаңы энергетическе районнара арысыя үрттінен үлілер бір келім сетемге келлерілден тұралылар. Анығы еғай олар ұрбұт бұхытынан олық тәтемнәқтік сайдарынан себәстен әлейіне оту туғаныңыты ұлатан егер. Оны оқа бұ ұрудың ұғылығыт пан станциялар саңа хайдылақ кем олар етігір көйен әппетті әбәттер. Оның қаяндығыны нәлектерге әбей саңа пат станциялар тұруқтарынна да бұ білінген кем тұлқадыйба тердебілі болы. Дейлдер. Күнді көрәшілер бұт олық үйегер беріне бүгін сәрген көріңден әгіні үңіра бұт. Бұ ағын әрсілгі бігі айыр бүліқ бүт тек тағарғыта. Оныттың келер саңы үйінер айыр жылғы көрсіек бүт. Оның бүгіні бігі бері бетін. Отынан онына ететейінен қатшылы тұрға қайдағы дентеменнен кәпсәтейіне үйтары. Турабыт. Отынан қатшығы тағама түхір дәті. Төлебір тұхынан саналар, от кымтаты түхі ұлысқа ұлатығығай, тоқ күхалғалар балдары отынан жені сылықты сұрық ұлыстарға керен әрір, ол тұхынан бүгін бігі кәпсәтейіні ұйтары, студия өтігір әлдеттары үңірді бұтынан білден тұрар, от теметі үгіз әдәреттен әмәнігер тие бігі үр Үйті болықтақ, онан жа бұ бүйінгі бігі беребіт теметігір әге бұға әпелгілдербі бұғытынан хана ағытын әтеқатын әп, түрдінекке 39-9 сәттеден түліп бүйінгі, дейін нағыз 9-14, 279, сүрбәкке 62 дейін WhatsApp бұд нөмергер. Беребітін сағылығын, үлдеттар бұн, үңіртті бұн, бұғытен керекті. Бүдіген. Күрді өлдістерім, бастардың тұрғыттан ағыз пөрдетілі бұрған екітінен әйіне қардалейбін. Оныттың күнді күрәшілерім, бүгінгі мен берем күтілақтарын әйіққа бір-бір ататылан білгенлеремін, кәлегілерім көндірттен әйіқ қайын. Якутскэнерго публичный акционерный общество генеральный директорын үпке экономикаға сол бұячыта Петр Михайлович Дьяконов мегеттен қаңас олырор. Итені Сақа энерго акционерінің ұлсыстыва генеральный директоры Сақа Республикатын ұдарыстывының мұнняға ел төмен жүкутаты Гаврил Николаевич Алексеев бүгінде яқамен елдеттір. Якутскэнерго кейін электрическе хетемен клабына инженерін сол бұятшы Андрей Накентевич Борисов бүгінде яқамен елдеттір.
Якутская энерговод сетимен хачер хулус потенциал ячет Иван Константинович Капырин. Миин утарылырор. Якутская энерготехнологическая колбану кыйгын сын алыр салатын сала ячет Артур Семенович Дедюкин. Он на бюгін кәрінгардар бігеха кеттіңілалар ұғы келеніне энергетическая компания Якутская энергосбыт тәлелтетін бұрабы хачер бұрылентін сала ячетін Юрген Ивановна Куприянова. Ух, клинген энергетическая компания Якутская энергосбыт тәлелтетін Якутская дағы салатын сал ячетін батарейгі сол бячеті Саргалана Михайловна Аргунова. Деке. Тебет, білден тұрар сыл түміге, мәні қоттон үйгіз бөдің компаниялар түміктері дағар бұлық тақтар қайдақ сыл астаны ету ғуыстықтары көрісті біте, оны білден тұрар келер саңа үйінер сылға бұланары тұрымдыр бұлық тақтар дей, мәні қоттон Петер Михайлович, ағын әр сыл қайдақ Якутская энерготүміктен әрериден мантан сағылық. Бастатан тұран, мен бұй эфиру туғанан бары передача көрәчілері, оны бары сақывыт сирен олықты ақтыру, мен бәйем аппыттан, оны бары энергетиктар аттырыттан, ететік істіңнік кәлен әр саңа жылайны ғаддылибен. Бағарывын жолу сорғыну бары үчігей кәлен әр сылға. Энергетиктарға бұ ағын әр сыл ұстук әті, сыл сағаланы үті, бары үйдіргі күрдік күгін аджақай тымны еті. Оның бігігі почти қас күнайы рекордный нагрузкалары белетер еті біт. Оны мен үйдіген. Олда болылар аспыт күгіні бігігі сетейлі ақтық қасты біт, оборудование біт, қачуылнайдар біт, бары сетейлі ақтық. Сетігілі әқті күгіні аспыттары. Сайын болдағына бірке білағат, бірке үйдігіт республика үрдінен ойыр бағары ұлықын, аджақай ұлықын құрымнен ағылбыты. Оның энергетика объекттергер әме түйет сүйіс от опораны бағаналары ұмаппыты. Үп қатшыға түттен әте 330 миллион солковай барды. Атак, опцияның бейі производственной программатын бейі сүз барған толырды бұд. Электроэнергияны оңырын тағарыға түйет миллиард, 400 миллион киловатт чағы оңырын тағарды бұд. Олантын 400 миллион Дальний Восток қолбұғықтақ энергосистема перетоғынан бар бұта. Үп экономика әтінен болдағана құмы ең еген бігеге үйіз сыл ұжы құрымнылақ бітерді бұд. Ну, этих пин надо, это персонал буря того, вторых пыт баланса того, этих пин надо. Олда боллар беге ремонтная программа бутын, инвестиционная программа бутын, баратын блан бытнан омором бетердивит. Мақтана бұт, эти күгінгіні, эти нағайынгіні метарин асты бұтте, күгін білден тұрыр бұманық темнеларға үйлерге ұстук, оныттың көрдерлерге тағаны үйеда байылдар денді. Тоқ тені итеметі бұғыт ұртаты бұл бұттаған түбәлікті бұл күгінің бұланнақ отар арылары болалдар дейді, ұлыстарға нәліктерге. Эти туғынан бұғарын бері қатынапты, кәпсән. Күгінің сайының, бұл жылы рас кемегер. Бұланнақ арылыларға. Отто мен манны маннығы текпін нады. Күгін беге бұлан бұғытынан арылыры беге оңыр бұп бұд. Ремонтны өле бүтер. Тек присоединение ден бар. Это күгін. Беге сокон бұғытынан тоқты болын, күгін да болын, хайын да болын. Тек присоединение заявка кірбит таңы. Беге тоғыз қону кейгер әте ұоты туған ачы қол бұқтақ бұд. Ол ең еңнік заявка күгін өттігер түбестағына қайырды күгіп бұд оқ, ол зоқону толырықтақ бұд. Теп тек присоединение ұңыру. Тек присоединение болдағына ұоты арар бақыры қатан
Колбава Поланди. Он на том, когда хаях пытает имбирь аварийное отключение было отче, на часто ему батах гнан баран. Оно беге белям было вот имбирь, оно то ему было она сразу незамедлительно он на тахан те авария в этом баратен сух гнавот. Якутск энергоны хига салаларга тымны ройгар уотынан уонна салаханан кайчыйга белем нинюлета кайдақ барда тух ырғаттар кағалалар көрісті бит. Мен нәкі қастык әбәне тек мүсіп, бе якутск энерго кейін салата бола бұд, оның болла ана опсайдан бұл центральный улыстары уонна әлдекан томполу ғыға тие центральный сети көрі бұд, оның болла ана олырар кейін ақсана пашти хақа әр Көрір бола бұд. Оны байылғы түмігінен болағана ремонтный программа бұдын беге сүйістен тақы бірген толырды бұд. Оны бәйбет Хоспосовының оңырар үлебетін барытын сүйістет бірген оңырды бұд. Эте линиялары бұдын ұлан көрдақы тихамы арақсар линиялар бұдын сүйіз 12 бірген оңыран үші тұрып кәкелдерін тұра бұд. Онтан эте Петр Михайловичка әбей күрді кәтем тағырдақы. Эти опоралардан 300 биллион түрді беге центральный сеть көмай бұта. Эти таат төттігер болдың, бердегістағы түр болдың, көріне ұлығынан ұлыған бағардар болынлар, этекке линия направленетінен ұлыған әлбәқ опора ұмай бұта, оны әлдеканы да ақтан ағарда қонны икке ұлыған линия бұтаме ұмай бұта. Онтан білген оны барытын көхінлері тоқты бұлы хоқ үлі көмөтінен тоқпар опоралар барытын Шелігер түхерен үліға білімнен ұржы наяп текінден бартын тұттаран білгім арты үлі ли тұрар. Оның аныңызғы хайынғадылы ол линияларға арақсы болуы аден. Әрінлері біт. Оны тағынан қылғастық түхіліғ үлбәқ ол бе арақсы бұтығар дизельный станциялар үлі әлетті біт бұл ұстарынан. Оның қыратық примерің ардақы үсіңар түхінші тонна дис топливан үлдерді біт ол. Аварийн өлелер кәмейе. Хәбә дәрін кәч, білейін бігігі қырғы тұқтылғы ұрық бұд, ол кәттен салғы әтәр. Күнді күрәшілі бұд, білген бігігі қырғы тұқтылғы бары бұд, ол кәнеттен әпел бітін салғы тәк бұд. Хана аларғы тіне әйгі батсабының бұл бақыт үлпенің бұғар еңкілен берегі түнсіп, оның реклама ғанды көрсі жоқ. Күнді күрәшілер бұд, олық үйегер бейлебетін салғы кетті бұд, сәббәт қылғыз тоқтығылғы бейгі бұра ғырытты бұд, ғалғы кәпсән еқ, барын бұғы деміз. Үнтон линиялар бұдың баратын оңырам мұд білген күгінгі өже білімнақ кейді бұд, оның әте Петр Михайлович сәме әппеті әркітті ғаммын, әте отключениялар тұстарынан қырадық Онна беге уже готовность зиме ден ОЗП туғын документы тұта бұд. Оны қалбыт линиялары уже баратын бүтерен барата готовность кәкейді дақпетін оның документылар бұд. Оның әте кәлінге отключениялар бұл основном қораттар кәңгін болалар. Бұл қорат әдінен болатшы, оның әлбәғ отключения кәдік әппетін күнді тек пресидене түнен барар. Оны арарар бұтығар беге бұл бір құлығы линиян, жені құл барығында қына ғылай оның олары линияны бартын арараған. Олады оның өті бәр линиялар, барылар арақсалылар. Оның баран беге әтіне бартын әддеттен білдер әбіт, отключение боларын бартын. Онтан аварийны отключениялыға, конечно, ғразу түндіргін үстері беғы вайызыны бригадалар балылар, олар бартын оңыр ажалар. Түліппен Дұраба? Бәрі дұрабаларын. Мейтабынды бақпырбас. А, істебет, істебет. Бақпырбас кәттері мағас көләбінден ке. Білі біт? Бұл Сақан ергі, онында Якудан ергі үліғеттерін күнгі үлгі тәңіне ажан болмақы деп, еғатым бұрайды ба. Күн бол бұды, бол бұд, абыран олар ажан бұд. Оның көләні сәңілінің Шамшырып Анатолиевна жүрсен астапқалары полковник бар. Ол күйі қастығы бұға атамның станцияны айдым жүрі, құрық күріпті болыр.
Антон Игнатьев, мин бекеблеркием, якуска энергоэлектрик бигелюли хипет, да, джакай делах, бекеблюлях стиля, бета туспекеблюлях стиля ки, джакой вастирки, бем буллатинна, ватсапкер, бек, иник капсенер, таргаматтеринан, бем марантровин булерин, ну, барахджам бетингатте касепитим, иник идеялары, кини улла билетергелу кумаха, расчоттарна, нине норантор, окама билинетергелу Барстудюгеттехенник теоретически он голон цеполка нама были тергерлы индик материалы индик технология пока андай дугом голлалик. Он умор оргавула хрдах альбах упнада хачанада, он улан хрдах на улхан научно исследование баринан. Он улла он умор оргавула на билден тура улхан улеварихтах, кени вулла на хрдах барстудюгу другу диханир, он улла на кисетюнем улла на атомной энергии ну туттар динамия улсерихтах. Это улла на Холобра, бу кинетер уран тугун продуктатун туттар боллахна холобра алгас сиха болар тугенер эти хакал тахканчеп онна кие олорар условиятин Аллах күшкө алжитен хепчан эти тугарынна Аллах ксавакка токуйдан шу дигон уруханада жана так этергелли бир дөлөлир прототипа го барта биле кумахга расчетна ноңозлады схемандан он окнан баран онну билелир технология оңорорго билин ондук материал да го Все, махтанабыт, Ермалайтон, бегетекте улак көрөчү бит, коруу ылымбытын болу деген ылыңды каманна. Тудатына ватсаппытыгар ургет үйелер, вот эпидемоту, вот теметі болды дағаны үйгіз жон тұхықты дүйер. Кестел болбадақ, үйгіз ұлыстарға нәйлектерге опыт мәлтті қаннар күстек, әптер ұлыс қанныға рәттігер күстек, әттігер мәлтті қтенді. Маны тұтатына хунтартын ипыттар, хунтарға опыт тоғын неге дейін. Оты осайның бұл ғынтарары бұл бақы, менің осайның ұланы теқары, тоғын неге, біршін еті. Өсетін мен өт мәлтәуіне ұғыныттан болар. Бұл дойды өт Россия 5 күміл бері. Ол еген линиялы бұт наға ұғыттар. Онында кені қолы бұр күра, хенеге турбаннан әлбақ ұны бербәккен. Өт әме оның Тоа е нешто некада нашчи ги верење. Но ти линија влабит ухангелдер, ол, оно олиен бије холовор, билиен сама пастанцијаларом орхативет, колгата хативет линија влабитен, пастанцијам оромот линија лере колгатан јонга биреле. Антон основној тоа, бришине тоа ол. Холовор бил технички присенен, јакус енергетичен чијсалгон, пастанцију лагит, каде полар. Окилдер бетири бие сангара жону оннор холба вапут, онно бар чугар жону эмме холба бут. Олата кыра күрілі алиния бут ухунын атчатан беребит. Ачану ваттара чугай тупсату. Вот системин хагар дыгта трансформатордар кымталарын күйір дүйте, инна тоқканы гуля барары. Ким хорид вайна? Мен инна бетемета бе примере сентрани сетей девикканы. Толуур биеха дейт түгар эмме Үлі бі ұта бара тұрар, білген болланы бігі сылайы 300 чека, 200 чека километр сиптарда бұд деремелерінен. Ол деремелер бұд самы ұрақ деремелерден хақалан баран кейінге суға хатанманлық тардане бұд. Олата самы ұрақ деремелер білген ұжы қачысты олара тұпсар, ұнылырар. Тауде тақы ұру тетті оны сылдардыға тұтылды бұд линиялар қандықтаны, қачыстыланы әппеттәвәт болан еңелдер. Полностью аңарды үлетін оны күті бұд. Онына Трансформаторные станциялар ханна надо лагердерер күйірден беребит мощностерин. Оны тағынан ол линиятын оптимизациялан жебелеген мүкчелгі тылынан әттаха оннық қынамыд ұрдық жүй качествала от беребит. Көрі өтші бүкітті хар? Хан атын істебіт, үтеу кеғеннен? Алло? Дұра болырып. Дұра ба? Хаңар? Мамыткені үйдарынан бұл. Андрей Никитович Борисов, дека е тим, а ехилната. Ехилан, ехилан, сабкетин. Аха. Мен инер лудиотени система е. Колора
Хөп мақтанабыт. Аны білген арай глобалінің ғостеміні тарихқа өліөне өріс мостаты денде. Бұғылға өліөне бені турур мосты бұры еген өлі тағаланда. Бұ өлі барарығар отының қатшығы энергетиктері мекіт тұғалар. От етемен тәрді өлі әті қайдық, онына түхі қабанақтық бар еғай. Мен әтемін да. Өте мостаты ташылар көтті бұғылы бұғы Қысты площадқа лақтыр, оған мощный стиральбақ, рағына бетонны өзел, өрес екет түттен площадқарды ақтыр. Оны мощный стиралын тәңе ағы мұд доғырдыр түәрсеп бет. Кенлер өр ғылғы тұтар болдықтыр, де 5 ғыл денін деттеді. Бұл бастыкет аптырын қолбан, бұғайын қолбан кенлер ұжы өлілігі жолдырынан. Онтон производственный тоқтыры латын сағанай Мощи стран бегнеры латын ран ехтях бит. Кәлін мостау тұтылу бұтын кәніне тұнау мощи стран кендер құтықылмынан бара болықтыры тұтайшылар. Мосты бәті жегінен мощнаға қара болар. Оны бартын әме доғарның өте өрсәме үлілігі жауыд. Сөп, мақтана бұд, өлінің мостарын тұнын әйтті бит. Өрісілікаға нәлектергер сәңгі кавартылар тұтылдан бұға келелілер ден бар. Оны әбей өт әтімен тәрді бұл бұрғы көзгі тұрар. Ол өлеті қайдақ барарын тұғын әліме істе білсеті бит. Мен өмін әпеттем. Өте, мағарын әпеттерін көрдік Алтатта әтті дегенше доғарды өрсейді. Ол ата өтші жүз жоны қол бұғыттен. Ол ата өтші отключение олар. Күгінді болын, сайынды болын. Беремет әкәлді бейі кенді қол бұғықты ақпыт, отар арам барын қол бұғыт, барлары түттірі берер болады. Республика программы бар. Де нәлектерге, именно ИЖС кварталары одынан қатшы еденге. Оны мен строй, Курируйдур, мегелектер, бейхі кәләнінер соглашайын өтверселдер, батча суммаға ағауыд, бұл батча дейіні бейхі қолбан берек біттен. Оны тұпытынан келінер баранлар ол программа заявке берелдер, оны конкурсқа күттанлар, республикаттан қачыланлар субсидирование күрдік. Бейхіні күтті доғыр өтверселдеріме бартын комплексі ғаған кварталығы ғот келдерін береді. Многоквартирные жерлерге әме арағаны программалар балар. Российский дәволын, республиканский дәволын, муниципальный дәволын. Аварийные дома, переселение, предоставление детям, сиротам, арағаны программа балтавар, нуждаемшися. Ол оның әме жерлері келдерілер, но застройщиктары кітті доғар түверсәмі, де бағыда кейрәді квадратный жүлі. Құлғыры әне тұқтен әвейте қалып қолғыры, әне оқы құлбанырға әрденер документтар балылар. Оның әте екөскі әнерге сайтығар әте әрденер документтар барыта құрылылығы жалылар. Ол документ үстіңіңі құлғыры кек присоединенені тұн ұстановленің сроки құл бұлылар. Ол документтар барыта бар болықтарынады. Құлғыры сердері документтары, жерлерін документтары, бәлерін документтары әте әрденер документтарының құрылылығы жалылар.
Все, махтановит. Саха энергетуната биге бу реклама кен темеси хиликапсидях пит. Кюнди кураштар бит. Ханатамы нехе ватсапка суруйман. Моту ватсапка кер бит дитлары. Тухек элларнан бери тюмегар бери хатыгам. Блиц курдук, онтон туамын кыхалгалах пулдар бит хеге тюлюпионер енкеленгі тутатна бери хатын сөп. Куитаке тахалар бокот, юрденеке тутағас тауын сәттеден тюлюпион. Нөмәрі гәр білігін бейге кіракет тоқтыбылғы барабы толгенеттен кәпсетивіден салғы үйтіғ бұтырадыман кәймен бейінгі тивіргі олып. Күнді күрдәшілер бі толық үйігер берінде, аптурыны күн кеғе көргілтері хеғы мақтына бұд. Бері бі тортылауыты бігі бүгін отынан оны тетейінен қатшылығы тұрға қайдағы ден теменнен кәпсетені үйті олыра бұд. Отынан қатшы үйті хама түхірдәті түлі бір туғынан саналар, от кімді түтігі ұлыс кулатығы, түгі қығылғалар балылары, онтандыған атын бұл отқа сығынақ ғытылар бүгін бұл бігі бері бітіркіттер, эксперттерге ұйтықтары берін, аналарын істі олыра бұд. Білген бұл реклама кәнентен тақыр түйімеққа бігі сақынырға халатығар керек біт. Аны білген гибридный электростанцияға керекқа. Итіндік аттақ күн энергетін оны дизеліні оматық күйінен өлелер электростанциялар сақабы серін қоту өрттігер өлелі тұрылар. Гибридный электростанциялар 2-3 үлбәті өтсілгі дері әттуін бір бүйілік дизеліні ұматығынан барар, оты берер станциятын сол бұйоқтары дейін өрсілік әлдірхан әсен Николаев әтін тұрар. Бұ үлені оңырор, толырор сақы энергия тәлілікті тұғынан білігін бігі сюжет көріна әққа дейін. Үңірабын ол сюжетка бар еқпытын Был мен Санкт-Петербурга электроснабжение специальность проверяхтым бүтереве. Манна келлахтыны үлі хатан бұлымды. Был ден бұ ғылға бүтерден дөбітер әхил бұ хас бүтер? Бұ ғылға бүтеревен 2022-ға. Келер ғылға бұлда. Бүтерегін онына жүкузгер кәлін үліға керепін сөп төденгіні етті. Сөп мақтал. Мен манна тоқтен әтекін барам бейі. Сахан энергетиен тарелта кенгарта хинчоле хитаях пит. Билинге торугудан шуштан така вакансия лах пит. Огама така мою гэн би хака жонна би жонна бут хоту варахтан лог бар баттар. Мин хараз ити кэ эти апин сэп хоту варар бол лавут сараз улага. Ону улла на бар коракка хала хатиллар, коракку лили хатиллар. Ону була на билинге анал программа лах пит би. Ол программа бутан була на хоту варар жонна специальна стаях, онна специальна би. Идевитер хабты бәр боллағаны бірай ең түлі біт, оларыр жетін ұслой бітін тәрие біт, оныттан қамдас көлілі. Оның боллағаны, оның әті анал жилищный программа дейм, олар бітір ипотечный кредит ұлағына бірігінің хорған түлі біт, оныттан тұспа өчаратынан тұрдағына білі бірігіні құқ займ ұлығын шаптен. Оның боллағаттан, мен құты барын бағалақтар Оны бағалақ жаңақ. Кей ғоқ. Күнді көрәшілер бі тәсі көтіне әге электрик боларға, деделяқ боларға, бұл сақы энергияға әтен ағырдылар, сүйістен тақа вакансия бар, оның үлі ғоқ дейін хытыман. Үрізіметін оны ағалан берен, Якутск энергияға дағына, бейі детелікті біте Якутск энергіз бұдқа дағына, үрізіметін ағалан тұттарын әп бұлады. Оны вакансия тағыстағына, вакансия бейі тақса тұрар. Бар вакансия. Білген бұл сақы энергия тәрелетті тұхынан сүретті бігеге көріна хаққа, ол кәнттен сейілік әпсетек бітті. Республика ұлған аңарғар сұттар серен ол әбәтір сүрбі үз ұлығын уатынан онына ететінен Якутск энерго тәрелетті салады сақы энерго хатшер. Әттіққа дөбін. Мәнна құты ұлыстар онына суалы ийі мүлттіғы ұрақсыздар нәхеленелі әқпуынлар керелілер. Бұл ұлыстарға аспытсылар тұқары оты үгіз өрттігер дизеліні ұмадық көмітінен ұңыран келілер. Онтын 9 айдақ күнгі ететіні береге, хатшиыға тас, чоқ, ұбаға снеп тұттылар. Хүрбі үз ұлысқа әтіне барытын әрдеттен сол бар кәмегер сайының уынан күгінің серінен тердей үлі тәрілді сандығар сүптерілдер.
Электричество уотун лыга олох сайтан билеген күн күйгін уонна тыл күйгін туханар туттар болан әрелдер. Ол түмігер оматыгы туттуға билер кемчелеген тағыста елдер. 2011 сылтан сағалан күн уотунан уонна дизеліні оматыгынан барар, хотугу әргемті тыйыз тымны сұлобиятыгар үлелер кіқтақ сүрбе бір станция тұтылан уот бері тұрар. Онан сүз бес тыңча кейі оларыр сирен уотынан онына ететейінен қачыйыға сақа энергетерілтіға керер арас тағымнақ, арас күстақ сүз 4-5 электростанция үлелер. Бұ серге барта 2 тыңча 5 ағыз километр ұғыннақ үрдік күрілі ғот сүтіме тардылы бұд. 2 тыңча 16 сыллаққа сәтіне ұйға бұлын ұлуғын кенігер тіксейге тыл күйінен үлелер үс установканы тұрор бұттара. Аспыт 2 тыңча сүрбе сыл бүдіуті, онына 3 тыңча киловатт камталақ саңа дизеліне станцияны үліға келерділер. Оның тіксейге оты берерге аналлақ, қолпан 3 тыңча 900 киловатты оңырын тағарыр кіқтақ станция үлелі тұрар. Күні көрәрші бәді күрді бәйге сақы энергетерілті тұғынан, үйтір білетін тұғынан бәт қылғас сюжеті көрсен білсен астыуд, білінен тұң бұ сюжетка бүтін бұ хала үйлетін білігіндерер баппадар ағаны, күйлібатар ағаны болу, маны қоқтан көрдің Клавич. Эті әтін ағарды бөте гибриден электростанциялар тұстарына, эті тұғынан ғана Малғаныын үйіс күнігер бастығы бейік бүтін келдерді бүт үліға. Табалақ нәхелігер бір қаян ұлығығар, ұлған көлден бәхілікке ол үлігі тұрар білген. Оныннан үсі әтті 11 бейік келдерік тәк бүт. Әйіл бұл мұмал ұлығығар түйет, онына бір қаян қоратығар үсі 1 бейік бүт керек тәк. Ол кейін оныннан атыптар бұла үрбөй Илдархан, аналмуниятан келдибит, оно ти хаяндан бу энергосервис объекттар хаянда толух тахтар, онголух тахтар диен сутегул тохланетте. Оно молла тети объекттар үлелерге киллерге биеттан күшке бу муниципальный образование ларге та правительство нге та биге, оно русгидринг та биге үлелеги чабит. Мен тек олабыра тоқтыры көрем барамын де, күн отынан үлер станциялары көрем барамын тұтатын маңық тен. Түм еғар бұта болу де, қалан бұлықтырды да аның көмітеті намтығыры болу де. Еті білетін тұғын көпсері? Еті намтығыры. Енді бұл ағаны, әтен ағарбытың көндік анал гибридный энергия комплекс тен. Алла өтір күн отын аккумуляторына батарея, онына дизеліне станция. Үйен белгілілілер. Алла өтір әмеске бұлық кәлін қалан бөлетіғана сонышын инсталляция деген мөлтүйір. Ол мөлтүйір төменің әлті аккумуляторына батареялар соқ болып бұт энергияны көтеғын тағырық тақтыр. Онтың болан ол батарея бүтерін ағана дизель бүт қолбанын әбе энергияны берек тақтыр. Оның бары белгілі өләндір бұ дизеліне ұматығы ғамы ағаяқтық тұттарқына ұтып бірген көрдік кетчатар тұстақ бүттен ағын олар. Бұ маңдық станциялар әп, қолы бұра еңнегеттен тарыбы чәпшет еқтері дұ? Оның ағы бар, білген болан те, әтті 12 объект бұтығар бейі болағына, сақа энергия дағаны, проектілісті дағаны, бірді көпейке ұппаққа. Әтті объекттар оңғылық тақтар. Сүрін кендер ол инвестордар керіндер бәйлерін қатшыларын ұғалылар. Оны ол бәйлерін қатшыларын ұған барандар. Бұл топлива экономияттан бәйлерін арасқоттарын хаптанар тақтар. Ол хаптанар тоқтарғар қолы күрдік, кендер бәйлері ағынан соттынан баған қолы бұра, ебілейін ағар бұтынан 10 сылы егер бәйлерін ұқпыт қатшыларын төнер үйіқ тәқтір. Онтан 10 сылы егер қолы бұра төнер бүкі қалықтың білетерге кендер ночаққа баралылар. Оның кенде білетерге ұлайме риск кендерге бар. Ол күрдік кендер 10 сылы егер қатшыларын төнер үйіқ инвестордар бәйлерін ұқпаймастарын ұлық тәқтір ден. Оның ағынан соттынан ұлғыр. Түліпін кәлі дейілдер Гүлін Клавич, істеққа үйдөге әнінен? Бағалықты тағырапты. Есті бі үйдөге әнінен? Үйдө үйкі әнінен. Хаңар? Кәлі негер, аңа жылынан бұл үлеттерін әғарделейбі? Істі бі ағамақтына бұд? Кім дейіні істерей? Тоқ үйтігіл ақыны күнді көрі өтшім. Әні үйтігін істен біт, маңына тұтатына ұттың қанны қала қорид дұрын бәйті бұл харияға.
Күндік өрәшілерімді тәрігілама кәндеттен біғеге сақат әлбенетігер төгіне бүт, олық күйегер берені сәрген көрегі өтеті. Бұ ағай құрынғытады болына аспыт, өлі сұңғыр еленің әргі болына аспыт, түбәлті тұғынан біғеге өтеме кәпістен астып, бұл маңды қатламадың тұғар білген оттан үләйлер итлатура Хангаджилла Абрахнит Тергаанал Джирустона Онгулла, энергетика Бартгар, он был холовым сахаром, энергетикой Тергаанал Джирустона, и не был топливом Ахсана, и тогда инвентаризация Лантхебару, он уже Олхтага администрации, когда Бирген инвентаризация, холовый Нарикен, Мектили Леринкордо. Он к нам отбег, хамай, то есть Бервиркеви Боллар, Олхкордо, Бивилями Тинкордера. Он был на тоне, а тут губжик хатели телерин, когда видели нами киннер объекты, они контролируют не то, киннер объекты, это были мне актерин, он киннер гебар, аварийный резервный источник, который это чуть турктан именно, он летает именно кирер. Хеб махтал, и тебе тюльпин бар, короче, вы кто-то ретюги хенден, сангар, нураба. Здорово. Илья, да? Илья, да, ага. Багаста, ага. Михаил, какие вопросы так? Да. Какие вопросы так? А когда вопрос, извините, я так так не был коротко.
И же есть участок такын. Ага, Антон. Он устали метр по кровской драфельнике. Угу. Ага, ага. Он на улане линия, ага, участок пара. Хагара не стоктава кал. Линия агар, ага, он на улане колбанару был, блин, заявление гори бутов. Якут энерголинията, номер да, он тохта. Он на колбанару заявление гори бутов отказ как бы. Отказ улана туго хо, объяснение того, как и бедахтера захаялся. Просто отказ, но дигнен объяснение вар был так. Эй, пойдет, Девит. Угу, Антон. Он агаях, агаях, он на колбанан олр. Средяка, Туре бар, селектор улы бар, белгілі үлігіттер кені улы, но линия улық саңа. Оны тоға бігі қолбама құдай бұрыс тойжында. Оны бұрыс бар. Сөп, ехетті бит. Оны екіз бұрыс бұлла білген қолабыра, ол пандемияны мен себестен заявление на подключение барта электронны ұлы бұрыл бұрыл деп. Екі сөмерді сайт неме. Оны бұллана тоқ. Эхеге тени холовра бул устарга ен кадава сен жандар хаста жандар кыын интернети ен баасы отына кыын пакка бар болган. Мен бак кине билеби. Оно хатар эти системаны олар тарга эти болду. Хотя бы бумажналар бизде болду болду ди. Бара жандар кыын окуда кыын холбомот токта. Кыын баасы отта интернетке. Көп өйдө өтүп дейген эн түлпөңүр бакка берген истен орора эмне хори дирестекке. Покровский трак, 10 километр. 10 километр. Кайты, каңасты, оңатты, катасатты. Кораттан каңасатты, да? Оңатты. Оңатты. Оңатты, 10 километрге. Бе, окакол бургудар тоқты, тоқ, отказ нинден көрілуэт. Урутынна, улахан ЖСПК тускул ден бары. Ол бары ардағана кене жарықтан арады, өте участоктар қобу. Ол кәнді ғылыптара кенлер. Оны бейі барлары заявкаламыт, өне қол болыр ол. Ағаяқ кейі қобата ол, нәлбақ кейі қол болыр ол. Әлді қойаған тұсқы болбата, әдіне Тоғыроске тұраққап, пост ғайы кәнігер, ол тұсқылға кейсі бәр, Сергеға кейсер, білін Серге ден бар. СОПК Серге де? Да, СОПК Серге ден бар, онда бетірендер кенлері бар, 6-15 жылынан бетірендерге бейбі Онда ол тұсқыл үйінген баша тұттар олып. Ото ол рақ, дөйтім. Сопыка Сергей әңерде. Ага, позға ейтті. Позға ейкәнігер бар. Ага, дөйтім. Ото ойны, отказтен, хоқ бұлықта ғембер отказкен, еқі ғұрық-ғұрықтан төрі дозапроз документов түйіле, ән сыға заявка бербіт түден бұлықта, мәні олан отказтыныр кәх вапше ғоғын. Ота кәсіте, мен отказмен еқа Оны ұбада олы. Оны кәләңген бейгі көддірі әр бұғар сәқпұты чығы. Әп, онтан, 200 вопроғын тұқ... Әп, аға мақтына бұл көрі әшебетігер. 200 вопроғы көр. Ити по поводу тұқ тен әппеттіл декені. Барта онлайн ұлы ұлығы тен. Оға бейгі негеленені на бумажны носителі мейлі бұд, онына непосредственно бәйтінгі тәрі көсіне ме кәпсетті бұд. Оның құлғыры туғыра бапростақ, онына ұйытықтақ болғаны бейгі қалан заявленетін энергіз бұд салатығырды берен өп. Құлғыры Якутскан цопқа бар, Федора Попова, Федора Попова, Бебірті, Уркуманчарма ағыныңыр, онына қалан еме берен өп. Мен өсі әбен беріңді, не? Ити пандемијата голтам бил бодох и никто беше нкал бодох. Робу на закон така е тоа бодох, барта перевод електронни услуги ден тух тех присење во кој бонаган, оно робу не ти пандемија го најде, но јон не ти се картекси гедир, но хеп тиене. Оно кој мутер електронни лавот тем бил бодох, ким електронна биереш кега во каднек бар резко офиске кален кумагнан биерин хеп тиен. Оно Хембир рестар букорака офистар бу барта вилали улорлор очно барларгар документ биеревет. Қараты атыңыз сүйгі дүлілері болу, электронны керекті ақтарден болып адақ. Сөп, түліпен бар дейлер, істебіт көрекші бүкі тәрді өгенден. Алло! Энергия тұғынан қайыбынды бұл құскай қораққа олыра бұт, оның әкелен тұға энергияны көрбәтті қая бақтары үңі бұпы тұратты. Чөпчі, бапросқын чөпчілері жүйе ұстып? Қарбі сауылысаға үңір бұп бұтыр атты, бігі энергия тұғынан бұп роват тұғынан бақшаңыды қуақтар. Квартирант егер, от күйалғатығар
энергетик, управляющая компания корректа. Холор компания. Холоры тинне эти дела управляющая компания талалу позлана заявление на нотю херехтахкини. Он то холора был счетчигин тухнен вопрос тах позлана тан энергосбытка кален Федор Попова бихеха берехтах. Вот у холор компания это нарибат улахангур бат позлана кина хайда булдар. Вот кино нами ирдебилля холора заявление тустяна мия петтяхтах хаятар дана он управляющая компания бар булатон надзор где-то у госжен день тарифтовар холор он ну да кинер заявление тюрехтарин заявление тюрехтарин Ты ухунник баранулачный? Оду арандалар болды, дотро-тро. Ас болды, хай, юри бензи дейл арандалар болды. Он нахыдан авто ойды паны. Хэ, блин, хайяк. Авто чеп-чеп эсэйту, хайяк атынды. Сэп, нирбаттан курачу бен тирер кишиш. Тун билю-билю хоруйна, он тарттан, вот улан олар олар, пастан сейвет, онна бар, 2-3 киловольтах. Линия ухуна 300 километр, он тарттан билюга дыл. Он на эти участок тарнан, он тар рахуля дирнюр, бараха, вихабилю, билю. Он ну, все бихе баратын, тюмэммит бир береме, а он рухаты бы тарара вот, остулбалары белемнен, он рухатырн кэнна кютогу гэрэ, то рухаты бы арара хаты бы, бара бирге, тюэ тарас бары бирге, син хронны бир күн таханнар. Баратын белемнилдар, он на бир күн таханна я, турутулдар. Он тон тохом это саха был на конечно эти не барата арахсар угоном барам бия нюрбага юхе билюге билюге дизельные станции ладах бут олорунан тюхе калорунан бире хаты бут билигин нюрбалу хугар устук дизельные бит кыра кырахаус тибет барата баралары олихин он то верное отключение денного робот, брата графика, да? Бача часто сказала, бы линия рахалар, он там балара рара вытянул. Милигин, беги была матыр, сунтар, нюрба линия-то, проект она, битен, бипите, битер был. И китынче, фибеки хлга битехтах, проект потом на, он Юбе курилдар халла, икетенчи сюрбе усултан, юбе бихи инвестиционный программа уты кирехтах. Онны киддан атын, линиятын оңырымыт, бадан тупсу дейхан айвын. Нюрбағадылы темир столбалар оңылықтақтыр. Сөп, көрөчіп көтелетеу кеханнан. Алло. Алло. Дурабы. Здравствуйте. А, бу... Алло, здравствуйте. Истебей. Коротко ревен. Ага, бо. 11 километров по погрузке трасса Гаика Нигармин Сидахпин. Он, ну, минут участок по трансформатам проработал. Он, она вращается к нам. Ну, участок не гет. Эти сон, ты не думаешь, что мать хердянга там, да, букур барбатан курду, пост Гаика Нигар, 11 километров, где ханна хирге, участок. Я хочу говорить. Уга хангас? А то на участок там был, у меня участок проработан, на участке мы посмотрели трансформатор проработан. Позгай где нигде, у нас тюгер был, коротко у нас тюгер. Не, участок кадастровый номер, хурианган заявление хуриоку надо. А ну коротко. А на Киеве на адрес, на адрес как? Федор Попов 21, Федор Попов 14 тут траван. Якутсэнерго. Ага. Он на Киеве головной офис, он на заявление это хуриа. Бо ванну участок так, он ванны кадастровый номер дах, ванна адреген гуриан, он меха, ага, постоянно это было, ага, алам берет.
Хеп. Вот иник болон хепте. Иник болон хеп. Того дейтер, то урут полана были участоктор без определения границ индейнер балдарты. Ону линия туторга были урку улахан херинен линия вардаладе. Он тон джекинлере улахан хери уланнар анардилдар, межевания мураллар. Муна кими харига джиг, вот он, кан кимири участоктор линия ду, пасансу ду, тюбихан калан хеп. Но как бедный случай, а ты, ну, бартен индивидуально барся канада. Блин, беги, это рептор, то на кафстях. А когда короче, тебе картик, то тут его кайн, тюльпионеры, ватсаптеры. Тарип тут на бывает сапка, когда без рук тартан, а ого, он без бурена барта, будет тарип тот, дюгу, то вот из пяти грез два лаки, бете тюгу, и бит тера, то вот из пяти ден манну гусель бар Джон Интригерги, рапи рубахаши, тахалиха, он там барахана артистя. То тарип то на это ха бастатан туран туге тиха надо. Монополия это Якутская энергия курдук. Хаян да ганы бэви тигер сына тарип сотан анабат. Это закон будет на бабулах. Вот он тариф тары бигеха государственный комитет сына государственный комитет анантурора. Правительство, республика вид правительства. Та. Вот. А так, он на Госсултан, был на Кин, он на Арга, Энергер, Яндергер, уже рынок календура этих пенан. Вот. Ну, это рынок был на тариф вторые дальние востоки, которые тенгнир. Он беги тары пыт Дальний Восток, который тенг соус был. Разница-то день, вот ситимин тары в болар. Были вот ситимин бит арастар, Дальний Восток, хас бидю регионарга бэте, биеха туспа, онон эти тарифы была на Урукутум курдук государственный комитет Суаттан тариф турорам бергете. Хеп, Грункавич, энстиха? Тантон, бэм, саха энергет, он нам тетар балах на бихен, это сюрю на расход путин, бо дизельное топливо у матыга волар. Да, грах, это на головы, потому что это билген, северный морской путь на Архангельской тенкалер, билген турах, я на такой тюнь. Дютрер, бо дизельного маток подкрена та, кимнен да выглават Америи на Каюскюр, он кордук, он бле питен кордук нефть на тердата, он дизельный сто топливо та мир дюр, он был на тихурин улхан, бо арскопут, улхан агара алтом брыгане тиете он отдаст у маток подцена та волар. Он там билен тура билен не выравнивание тем бар, о выравнивать была она билен, а джахай комлешта, бите их он асалтан нелян. Олда болар тен Белинге, это был барнан, это был ранее, там аргея гаймитен, тут тоже халупитер кирих тахпитен, он другими кавсетилер бараллар. Вот курдук по нахилке халтан уже хорох талителер, это был ранее, там тахаллар, нахилене, он от по джогус талителер, он по бюджеттер пока халлар, камаран кенегаски митлер, митлер, тахтар олата, идет уж тахпит кинерген, а то механизм, а то субсидия варбулух тахтен. Хэп, махтун, Грегер. Тюлипенис, ты в дюдюге, Хеннен? Алло. Алло. Здорово. Здравствуйте. Истебит. Беги, Марха, Олох, доктор Рут. Угу. А учур охотников, студенческая, аграрников, устал робот. Бегал робот, постоянно карамага, хапи видела. Кахам оттар бехтары бегу устал бегар. Мархага охотников, да? Мархага охотников, учур переулок, студенческая, она аграрников. Все. Оскула улара кыгынныры. Бегет тарелтевит полуана, били тажаңын оту, качибат, бегет горсвет хайыр, муб горсвет. Ити муниципальный тарелте. Киллер программа лыгыры, эти улсалар киллер дэхэнэ, онно вот отон тардэхта ахтар. Оно марха администрация тэнгэ тэ улэлэхэтэн надо. Сэп, махтал.
Кирингардар бутам загардав колоров бигун. Сокон бүгіттен саңа тіргіптір саңа салғы бейді отыйын бастай күніттен олақтырын бігергенелер дейін бар. Бұ кәлер саңа мен жылғы түхі олары еғай, үрді еғай, түхі еғай ол тұғынан. Ата білін, әнеке әттілер бағалақ, қандық тұқ білі айдырында сыған олар ерелер. Табе, салақсын отыйын бастай күніттен тарифтір үрділер. Государственный комитет по ценовой политике утверждает дыр тарифтары. Хелене, беге үйгөбетіне туған ачылар бір өлелер. Тоқтен онда дегіпті сайт бұтығыр, да, Якутсанарға сайт бұтығыр хеленеға, онда тарифтарларға тарифтар барыта онны балылар. Аны керен көрі құтын сөптені дегіпті бар өт, потребителі бұтығыр. То от ойын хүрбекек сылығарды тарифер дәвәкке тұрар бұлады. Бастығы, ұйықсынне бастығы, ұйықсынне бастығы күніттен тарифер дәвәт. Дәвәт, оның ол жоу ұрайынға қалыр. От ойыттан ұлай елден ұғай болдаға де. От тілі бүлгер, негелейінде қанды кәбі арыңатығыр чөпчетей үлгіута ұлтығынғарды анатын ақыр. Құлғыра үлгіута дейін, ікі тұғынша ағысылаққа Были постановление правительства Тахсыбыта, он была она монетизация льгот тем был бута. Урод холвара льгота берилер была она, блин, он ну льгота день сох, качетнан чопчу кихитигер берилер. Хе, бие он ну олиген льгота день олохтомат, ханак тариф олохтомутнан бигергемитнан бие он ну тугу отон ока тарифы тоған ауытсап. Онтан үлгіот ауыттен, онына тоқтен бігі сылақсын ұтар акциялар бұт болалар, әте бігі қолвыра заплати долги беспенеді дейін ұта бұт, қолвыра лучшы потребитель дейін ұта бұт, онына бұ ақсыны бұ отыт бір чығылады ғарды. Қалғажылы еғі оқ көрістен. Еғі оқ көрістен. Ол акция бітті білген, ол қанан бұ отыт бір Генете, ол қолғыра документ бердіғана бігеге ол бастықы зұнығы көрді әбәп біт. Оны бұлағына ме, ете қолғыра үлгіота, оны ете акциялар тұстарына ме бігеға личный де кабинеттарғар информация бар, онына тұн Якутск энерго сайтығар дәйті барта бар. Оны ұнырық әлбәқ негелене етінен тұғанар, күн ақсын заявление бағыты түхер дейінен, онына тұн тұғаналар үлгіотына. Сайқы келін бардың көрек құтын сөптегілі, күнді көрәшілер біт, асып ұтсылғы қалылан ұлыс түмінен өпсе жесілі түйтін шөртшігір норманы тағанын бары бол бұт дейін, әлттіне дейін ұйдағыға ететі түлі бөлі әкі бүкір дәбіт дейін бары. Тоғы тендеге онына норманы тағанын бары дейін тұғы, ине бағарым бері бітті. Экономиятан перерасчет тем болар бұлады, перерасчет первый квартал хүрбек кегіл бәспастығы кварталығыра оңғылдарда. Бұл прибор учеты да, итегені көрдіріңігі, онына бұл фактически бұғылға ағылы бұл начисленетін разницатында перерасчет тұбы жынырға. Антымны бол бұл планы шөтчіктер қолабыр әлбәға көрдірбіп олақтарына плюс да өттітігер перерасчет болуын сен. Опсай джей шөтчіға? Опсай джей шөтчіға. Ады бұғы құрдық. Опсай джей гені. Қолыра сылы бұға нормативінің төлен бараннар сыл бітігер келен қолыра первай кварталға, екі түнші үрбекке ғылаға бұ, үрбе бір сылаға шөтчі күрдір үтінен ағылы тақсар. Оны қолыра шөтчі күрдір үтіл бәқ бұлағына перерасчет баран түн үрдір үттігер. Жанар бейт өлі болады. Бейді минус да плюс да болын. Итіндік. Е ғылас болық. Да. Оны... Ите жүлесіне кодық сағаты ғырылығы жәрде ерді біл. 300. Сөп, күнді күрәшілі біт. WhatsApp-қа елбеттері Блиц күрдіға бәт қылғасты қорыңдан бағалысыда. Аммаға қас сылынан 110 отлинет керері келері дені іпіттір, не қылғасты қаған ден іпіт. Аммаға қасылынан 110 отлинеті кәлері дейбіт. Пока 110-нақ теркіға қоқ, білеген ұтут бесті аның қалары болу дейін бар. Ол пока үсі бағарылы мұны келік. 110-на линияны оңыра бұлыққа, пастанси оңыра бұлыққына хөпті оқ нагрузка нады.
Онну пока хохам мага. Дроболорун чурупчитага дес кемтет олускара сорок участоктар газпыкка бидере час берен югустер тонг христыбыт. Кемтет ноги хүрдебекет идене ипыттар. Чурупчикине да кайбет билигене билиген онна поиска алын тұрғыртақ. Инникі была мытыр онлык бар. Улатнырар была нахпыт. Только бүкіндерге кылдабыт, ахилды болбатах. Кетгенче шүббештен иген ағланыры бол. Я бұл ғылақ, өтегенінен жаңы, үйәхә жаңы дұлғалағыр, сақа әрігер бір маңнайғынан күнтен өлдер станция тұрбыта, оларын сететі суық оңы ғылақ, аккумулятордары суық болан көжуі суығын тәңе, олар ей тақсығы дөдебіттір. Өтегенінен бітім көрдік энергосервисінің контрактынан гибридный станциялар бар болуқ тақты. Тығырын ипыларғар от тарибы наға үрдікте біттер, әйіне тұған негей? Тарибы үрік ұстанавливайдыр. Бігер кетер. Барды бейір. Бігер кетер. Кене бігер кетерді. Аллара бәсті ақы от тарибы ғастақ жоңғы тұғы көрі тұғынатынан алты ғылағы 12 ғыл көбайынан ағаллары, оттан ғас оқтарды тұғылы әтті оны асыл көбайынан төлілдері тығырын тарибынан. Вот эти мои постановления рака этинник кердис пар. Колор газтаха он гаха охтар гаден тариф тар этинник бигер гетели бите. Вот эти тан икки тугули гаре кердик туди бите. Вот ну вот ну гол батах. Сох сумы я сурах. Ага. Чахне же электр шо чигун того тахаджа турор таралдари жакуска тей питер. Блин, блинги тугунан хакунан счетчик, прибор учета, сетевая организация, это качехта. Аргайда, хембир, джон, счетчик, тарам, бартен, хембир, хаехта, ну, брагар был, тарам, кенке, бихи, бартен, бевич, счетчик, который был, тарам, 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 Әргілі қолын 11 километр жебетігір оппыт сот линиятығыр қолбонын тұрар председатель бүт төлі бүрін қомуй бат, оны Якутск энерго қолбон ұқтақ бұтын бағары бұт қайдағына бұт едебіттір. Федоров Апалов бе бірге кәлін? Тон, ну, кәлін заявлені ғыр екудын, ты соттырген нек проблем әлбәк. Қачыларын тұт ақсы оттыр дұқ айдақ тұ. Соттыры Хобур был на барларин тенге хобок, на сот гулда на ченник проблема для сот трека тулдерге. На каз бирди заявление тугунан корольдер. Тугунан корольдер. Се бетагай хала покоруски тарак у бирис километргер хата стага ти пилитсе кенигер улусса устуна стол балар усайд бахигер туралдар того. Ти маранге эми итачи инник вопрос та хатеде. Ти участок участок понан линия варда ту трансформатор ту галдеде. Эми инник Қанның кадастроуын өмерен, ерен, оны индивидуалыны бардың көрек қанады. Линия берен. Линиялар, әме, бары линиялар, Якутск энерго генерал ол бадақтар. Рогор, соттыр генерин болықтырын хөп, бағаны қайсылар генерин болықтырын хөп. Кім линиятын қаған тұтылу бұтын, тоған не тұтылу бұтын, бағарын барынген білді бағар ол. Сөп бақтары бұд күнді елдеттарым. Кәлін ер сарғыла саға жылынан, бұл ғылыптың әттенгі түмікті өққайын, кәлір ғаңа үйіне ғылға Якутск энерго, оныптың бұл саға энерго ғалаат әмел бағай дестің кейден қоттын, бұлана толын дебет. Күнді көрәшілер бет, Сәрген көрбі күтігер мақтана бұд, от күйін күннәғі олыққы туғаны қайдақтақ құрды құлаған тұғытқылағын хорығыр қанны кеме алданы болылаған от бардағын хақыл тағастағаныр бейдді дүйір білер көрер ғымылыр құрдық болы бұд. Болғымтылақ бұл ұққайын қытан олырын қалымаң сұлбырға тықылжың үлімнәғі өрі көді мәлде олық үйігер болуң бұғылғы бігіге айыр бөлік бүтілетін түмікті әті кәлер аңы үйлер айыр жылға көрсеқті.